Agigihu sükümsa pesü no nipuni lho tsülü paghi ani. Atughu do kivi kümgha tsüpu ipela no ghi hile ipu thogulu peke. Shikimthi keu pesü ni züne boto. STH President gholo mla kha kemi kümtsü tsülü paghi ani. Nongu no totimi ghongu no concern aghi püzü ishi hi platform organize shitsüke shikimthi keu tsü ani. Tipau gholo ashila aghungu lo sakphemi hile cheghi luve kemiqo kümtsü shikimthi ani. Itaghi totimi lo kha ajeli lo NMA, CNTWA kije no ishi nili ithughu lakhi ye nongu no akha ajitsü ichei me nongu ka kinisü o nongu vu atsüne kümtsü ipeghi pu. Ningu ghongu no hi 33 women reservation nongu no sükha süghetsü pu. Nongu vecheo no nongu vu akümla kagtha vecheo no ningu ye ishi hile ithughu ani. Ipuzü Alhou pulo shagha ye ningu ye ishi nongu no khosüpa keu axathi atughu amsü ningu no khothune shiani. Ishi government no ningu totimi pela no ghi ningu chipi pilupeni ye ado kusho lono khe chekeu, ado kusho lono ningu chipi pinsham pimla no chekeu. Ishi Alhou kikime vecheo no atughu do hipau niu shitsüpu ni pela no ghi ishi totimi chipi pilupeni ke ado tsüke. Alhou shikimthi eno government shikimthi. Ephesians ahole 14 aro 1 lo pikeu no, totimi loktsü no agibo shekhep kuchene pi. Ike ishi ningu totimi qo ye ningu loktsü vecheo no asa ho shekhep kumasa keu. Ningu loktsü vecheo no aphoghi shekhep kumasa keu ani. Ephesians 5 aro 22 lo, totimi ye akimi sümsa masa, gihu masa, huthu masa, ipi pipani. Ikemu ishi hi development tsala ishi ne tiptimi peve kitsa pe amo ikemu development tsala ye ne bek shinchemo, ne tiptimi peve kitsa kumo pu, ne khilami hipau lo compromise shinchemo, ipo keu achipiu kena tipau lo pu thughu nani. Ipuzü government no kiu kümgha tsükena, kiu tsükena, ningu ye tipau achi pilono, ami kutro lono, aqo ho kiu pu ghongu no, pu thughu nani. Khaghi, niphoghi lo ye, totimi ye aka kha na che. Ipu, totimi lakhi ipu, tsümon ke ghongu no, ighono sükha ighi kishi ighi ikemu ishi ningu ye hipau ningu suggestion ake. Ningu totimi qo ghi, ishi hipau ye lo. Ningu vu performance hipau eno ningu vu changes hipau pelo masani. Ipu, timi peve keu kumo ke kemi ningu ghi keu achipiu kena tipau lo ye akumtoshi pu thughu masani. Nsani ho ni züne boto, phoghi ghengu no keu development ani, public ghongu no government no keu facilities tsani keno. Beneficiaries momu keu noqo no benefit shilu masani keno, tipau lo ghi akimji kije ani. Itaghi tipau gholo public welfare, well-being, eno züne boto phoghi tutro phemasa keu, mla phelmasa keu, süsho eno akhoto shi, conserve the environment in a sustainable manner. Ipu kümtsü gholo akhoto shi, drainage, education, sanitation, marketing shed, public toilet. Hipaqo lo ghi druksho kije shipüzü jesü jeni. Ipu ashekhau shighi shi ikimji mtotoi shipüzü chechekeu ye. Improve, manage, and develop according to the resources available to the council and to undertake other functions and activities referred by or under an act. Kümtsü shikimthi.